Vanderpool Tadeo, ori kooki w'eishaza rya Fort Portal naagira ngu okuhika aha finals n'ekintu eki batairemu amaani kuhikaho kandi abazaani hamwe n'abahagizi buri omwe akozire omurimo gweye. Amabara ninye coach Vanderpool, coach w'isaza erya Fort Portal. I'm very happy kuba tu qualifyingire for the finals. Draw 0-0 first half, first round tukasinga 1-0 nitwija mu second round nitukora draw eya 0-0. Niinyenda kusiima the management y'isaza, nsiime the coaching staff y'isaza erya Fort Portal, mwebale muno. Nsiime my players then nsiime the fans abanyakwizire omu bwingi. Banda naagira ngu kibaire kikuru kuteera tiimu y'eishaza rya Burashya ahakuba tiimu egi ekabateera omu mpaka z'omwaka ogwahweire. We need a trophy. Last season tukarugira mu finals Burashya netuteera baitu hati niinyenda tusinge ekikopo and we win this trophy for our beloved fans. Kenneth Nyakahuma, omuzaani ahabw'eishaza rya Fort Portal, naagira okukwatanisa kwabo nka tiimu nikyo kimwe aha bintu ebireetsire obusinguzi. Eky'amaani muno nitukorra hamu, twine morale nitukorra hamu, itwena nitubalansinga, itwena titukwezara wange onu ngu manya takusobora, itwena nitukorra hamu. Nikyo orora nitukora twine obusinguzi bunu. Webusingye Frank ori Assistant Coach ahabw'eishaza rya Burashya ashoboorora aha nshonga ezireetsire baasingwa. Omuzaano gwa semi finals kiro kinu second leg baitu titwasobora kuqualifyinga ahabwokuba tukaluzinga omu first leg 1-0 kandi titwasobora kuteeba naitwe omupiira kugarra level. Tuluzingire because one tutatekinge chances omu games both legs tutatekinge chances zaitu. We got so many chances baitu titwasobora kuziconvertinga. Omu semi finals endiijo, eishaza rya Mwengye South niriija kuzaana n'eishaza rya Kyaka ebiro 31 Okwamunaana 2025 kandi nituza kuba nitukwitsyaho omupiira ogu live aha Tayari West TV. Amakuru aga gashakwa Justin Nyakaisiki omuri Fort Portal.